Ćao svima i dobrodošli na moj kanal. Za one koji ne znaju i koji su prvi put sa mnom, moje ime je Stojan Novaković, ja sam trener za mikroizraze i govor tela ovlašćen od vodeće kompanije na svijetu Center for Body Language. Kao što i sam naslov kaže, danas ćemo da prođemo 5 signala govora tela da vas neko laže. Koji su oni, kako ih prepoznati i zbog čega ljudi prave te pokrete kada lažu. Pre nego što počnemo, za 100 godina sreće kliknite na subscribe dugme i na dugme za obaveštenja da biste bili obavešteni o novim snimcima, pa da počnemo. Prvo, hajde da vidimo šta je to laž. Definicija laži je izgovorena tvrdnja suprotna istini koja se iznosi sa namjerom da prevari ili da dovede u zabludu. Svi ljudi lažu, to je činjenica. Bile to sitne ili krupne laži, bele ili crne, laž je laž. I laž je jedna od osnova na kojoj je čovječanstvo izgrađeno. Jedna od najčešćih laži koju je najveći deo svjetske populacije izgovorio barem jednom jeste odgovor na pitanje kako si. Koliko puta ste sami odgovorili na to pitanje sa odgovorom dobro sam, a niste se tako osjećali? Da, i to je laž, ali to je bela laž. Šta je to bela laž? Drago mi je što ste pitali. Bele laži predstavljaju vid laži koje se izgovaraju da bi se udovoljilo drugoj osobi. Ili izbjegla dodatna objašnjenja na datu temu i koriste se svakodnevno. Za razliku od belih, crne laži se izgovaraju radi ličnog dobitka i njih čitavo društvo osuđuje. 3 najveća razloga zbog kojih ljudi izgovaraju crne laži su novac, moć i seks. Postoji još mnogo razloga, ali kada se razlože, dolazimo do jednog od ova 3. Sad, da li to znači da bele laži nemaju posljedice? U kratkoročnom periodu vjerovatno nemaju, ali u dugoročnom to bi bilo to o lažima. Idemo na pokret. Želim da napomenem jednu stvar koju većina ne govori, a to je da svaki pokret ima svoje značenje. Međutim, bitno je uzeti sve u obzir. Trenutno stanje osobe, odnosno njegovu osnovnu liniju, situaciju i kontekst. Svaki od ovih pokreta koje ćemo da prođemo može da se tretira kao indikator laži. I isto tako, svaki od ovih pokreta može da bude samo to, pokret. Zato, pre nego što donesete odluku da li je pokret imao značenje, uzmite sve u obzir. Signal broj 1. Dodirivanje delova lica. Ovaj signal je jedan od najpoznatijih signala kada je u pitanju detektovanje laži. Samo dodirivanje lica, odnosno delova lica poput brade, usta, nosa, očiju, predstavlja vid nervoze koja se javlja kada osoba laže. Dodirivanje usta i očiju su pokreti koje pravimo kao neki vid sramote kada lažemo. U smislu ne govorim zlo, ne vidim zlo. Isto tako smo i kao deca prilikom stresnih trenutaka prekrivali usta ili oči, dok su odrasle osobe prestale da kompletno prekrivaju usta i oči, već na suptilan način ih dodirnu, počešu ili krenu rukom ka njima. Kada je u pitanju dodirivanje nosa, prilikom laganja telo oslobađa hemikaliju koja se naziva kateholamin, koji uzrokuje oticanje tkiva u nosu i isto tako uzrokuje trnce nervnih završetaka u nosu, zbog čega on svrbi i tera osobu koja laže da ga počeše. Signal broj 2. Promjena načina disanja. Do promjene u disanju prilikom laganja dolazi zbog toga što se povećava krvni pritisak i srce radi brže nego uobičajeno. Osoba koja laže je uzbuđena više nego obično. Promjena u načinu disanja se primećuje u predelu grudi i ramena i telo to pokazuje kada je osoba napeta, nervozna ili pod tenzijom. Signal broj 3. Smanjen broj pokreta. Poznata činjenica je da ljudi koji se mnogo vrpolje da su pod stresom. Međutim, ljudi kada lažu imaju tendenciju da smanje svoj broj pokreta i da stoje mirno. Razlog tome je naš primitivni neurološki mozak koji se aktivira prilikom laganja i koji prebacuje telo u režim borbe, odnosno priprema telo za neki vid suočavanja. Prilikom normalne konverzacije osoba je opuštena, koristi svoje ruke i telo i pomera ih suptilno. Zato, ukoliko osoba odjednom smanji broj pokreta ili se ne pomera uopšte, to je znak da nešto nije u redu. Signal broj 4. Prikrivanje ranjivih delova tela. Kao što sam već spomenuo, prilikom laganja se aktivira naš primitivni neurološki mozak, koji u ovom slučaju prebacuje telo u režim odbrane. U ovom slučaju, osoba koja laže će da prikriva delove tela poput grla, grudi, vrata, glave i abdomena. Signal broj 5. Neusklađenost između verbalne i neverbalne komunikacije.
Prvo da vidimo šta spada u neverbalnu komunikaciju. U neverbalnu komunikaciju spadaju govor tela, mikroizrazi i tonalitet glasa. Naučno je dokazano da je komunikacija neverbalna čak 93%, dok je verbalna samo 7%. Da bismo znali da prepoznamo neusklađenost između verbalne i neverbalne komunikacije, neophodno je da znamo sve mikroizraze i načine na koji se oni prikazuju na našim licima i da prepoznamo pokrete i emocije koje se kriju iza njih. Sama neusklađenost je najpouzdaniji način da se prepozna laž. Primjer toga je najčešća laž koju smo spomenuli na početku snimka, kada osoba daje odgovor dobro sam, dok njeno telo, lice i glas govore, odnosno pokazuju nešto drugo. Ukoliko želite da naučite da detektujete laži, pogledajte moj online video kurs Laži su prošlost. Jedini kurs u regionu na kome ćete naučiti da prepoznate sve mikroizraze, kako prepoznati neusklađenost između verbalne i neverbalne komunikacije, sve pokrete koji su indikatori laži, još mnogo toga uz brojne snimke, vežbe, alate i materijale. I tako smo došli do kraja ovog snimka. Ukoliko imate predlog za snimak ili analizu, možete me kontaktirati putem kontakt forme na mom sajtu www.stojanovakovic.com. Dok ste tamo, pogledajte moje ostale online kurseve vezane za govor tela. I opet, kliknite na subscribe dugme i dugme za obaveštenje za 100 godina sreće i da biste bili obavešteni o novim snimcima, pa se vidimo na vrhu.